wrócimy waju wszystkich w Lepuszu. Dobrze? Cieszę się, że tak licznie przybyliście, że chyba z roku na rok coraz większe grono tutaj przybywa na Olimpiadę do Lipusza. Życzę Wam wszystkim takiej przedniej, dobrej zabawy. Rywalizacja też jest ważna, bo jeśli rywalizujemy, to też się troszeczkę rozwijamy dzięki temu, ale pamiętajcie przede wszystkim o tym, żeby to była dobra zabawa w duchu takiej przyjaźni, fair play. Stanaju Kasiepsku sportowa Olimpiada, dali chudci młecni i tak płeprówdze, łena sam zwie sportowa, ale to powinien być, taka płezwa powinna być ubaw na sportowo. Bo dzutci tu z całych Kasiep, jak was rzekł, z Nordy, z Południa przyjechali do nas, żeby dla mnie to my ich tu ruczyli w Nudgroda. To mógł być dla nich Nudgroda i tak ci fejn ubaw. Żeby oni tu są w Lepuszu dobrze czuli, my mamy dla nich kucha i tacińsi niespodzianki i my by chcieli, żeby wiele nudgrodów i my by chcieli, żeby oni tu sam fejn czuli, poznali innych szkołowników, którzy są uczą kasiepskiego języka, żeby też szkolni mogli płegu dać. To jest taci zindzeni na końcu szkołowego roku. Wszystkich, którzy są uczą i tych, którzy i szkolnych, i szkołowników z całych Kasiep. Bardzo fajnie, polecam. Fajne są nagrody, jak widać, i warto brać udział w tych konkursach. A w jakiej konkurencji ty bierzesz? Chodzenie na szczudłach. Byłem jeden z szybszych teraz i myślę, że w następnych rundach, jak będę brał, to będzie też ok. No dobrze, to się trzeba nauczyć. Chyba tak nie można z biegu wejść na szczudła, prawda? Nie, trzeba ćwiczyć z miesiąc czas. W domu trzeba. Codziennie trzeba po pół albo po godzinę. Pierwszy raz. Ja byłam już i byłam na proce. I teraz już jestem na proce. Jak, fajnie? Jo. Tak. Są to baro widzi, dzece są baro różnie mogą przejechać, mogą pokazać, jak są dywni, dzece spędziwały czas, buten, to jest coś innego dla nich i wiedno chcą tu przejechać, nie wiedno to tak widzę, że mam łeziem. No to nie są taci konkurencje, jak są dzisiaj i w szkołach doma, czy na jakichś zabawach promuje, czy co robi, wam musi ta są do tego jakoś przerechtować w szkole, na przykład do tego, żeby chodzić na szczudłach? Jo, baro, piękno, dzece chodzą na szczudłach, w szkole mamy 3 taci szczudła i proszę na każdej liczbie, żeby oni mogli chodzić, bo to jest coś innego niż to, co oni mają buten. Jest to bardzo cesia, bo w mobilkach nie siedzą, chcą gydać wtedy po kasiepsku i to są im też bardzo widzi. Wróci to tak, żeby na co dzień było w szkole? Ja nie wiem, to za nolegu, nie ode mnie, ale od dyrektorów, bo niektórzy wiem, że nie pozwalają na to, żeby chodzić, bo to jest tak trochę niebezpieczna igra dzisu. Ale u nas w szkole bardzo